Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းဆယ်ဆယ် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ တခြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါသကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi bhikkhūhi 500 သန်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် paribhūto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မဏ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော satthā မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဥတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖျာဖျာလာကုန်ကြ၍sannidhinnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျဉ်းမှ samayanāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သောသုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhūtehi devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukādaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သောသုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇယ်ကြပါကုန်စို့။ Hīmavantā carāgaṇḍavā kapilaṃ vane vasaṃ, susu nāga purakkharu moghatejitā poname. Cakkavāḷaparicchedaṃ puññapadhamajānikaṃ, dhataraṭṭhipi valake nisinne nimitte ṭhite, rāgīnāthaṃ paribhāsaṃ dotthiniñca vivādakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakkānañca culakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭhudāṭhānaṃ purāpīṭhañca bodhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassanaṃ. Na me khaṇena yiccevaṃ dhammāpi samayo kataṃ. Kaḷāriṃ disādīpena nissampīḍatitopi vā, tasmā bhiyannāvadhānesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuttabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā tantaṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavasehi sattā jino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuddhikakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭisanditaṃ, sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃvā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃvā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni getvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva tallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā, nāgātuppannā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca, asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā, candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā, āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā, jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ, āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ, āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā, ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā, āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā, āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā, āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno, yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā, kaṭṭhakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā, jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ, athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ, ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ, paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante, sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno, kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāhacca, saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho, thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti, saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā, bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavipothanatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင် ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင် မြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင် လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှူထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သပြင် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တာ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျာပါရာသို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ ကြွင်းမဲ့ဥ သုံးလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿောကာသာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ညိုစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတို့ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥ သုံးအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖျားဖျားမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်အခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓံအရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ anumodantu santabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူသရာထူပြင် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ iññaṃ puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်း သုံးလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်း သုံးအလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မိလျော်ညာလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပုခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi muniṃ buddhapāṇaṃ tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nekkhamma kāramanussagāmi kathaṃ bhikkhu sammato loke paribbājeyya. Yattha maṅgalasamuppādā iti bhagavā uppādasuppiṇāsa lakkhaṇassa. So maṅgalaṃ dosaṃ vippayīno sammato loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyeṭṭha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu. Atikkāma bhavaṃ samijjhadhammaṃ sammato loke paribbājeyya. Vippattiṃ katvāna pesuṃsāni koṭṭhaṃ kaṭariyaṃ seyya bhikkhu. Anurodhavirodhavippayīno sammato loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca appiyañca anupādāya anissito kuhiṃsi saṃyojaniyehi vippamutto sammato loke paribbājeyya. Na so uparisu sārameti ārānesu vineyya chandārāgaṃ. To aniddhito aniññāṇiyo tammato loke paribhajeyya. Vasataṃ manatassa gambuṇā ca aviruddho tamma viritvā dhammaṃ nibbānaparābhipatthayā no tammato loke paribhajeyya. Yo vandati mandinuṃ nameyya akuṭṭhopi na tanti yathā bhikkhu laddhaparabhojanaṃ namisse tammato loke paribhajeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato sīlaṇṇabandhanā ca bhikkhu to tiṇṇagaṭaṃ gato vittaṃ tammato loke paribhajeyya. Tarūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathāthiyaṃ viritvā dhammaṃ tammato loke paribhajeyya. Yantānudiyā na tanti keci mūlā ca akusalā samūhatā to niraso anatīṭṭhāno tammato loke paribhajeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamāno sabbaṃ rāgabhaddam uppāddivato danto parinibbuto ṭhitatto tammato loke paribhajeyya. Saddo sutvā niyamadassi vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ tammato loke paribhajeyya. Saṃsuddhajino vividhissaro dhammesu vasipārago anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo tammato loke paribhajeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappātīto aṭṭhissa suddhibhañño sabbāyatanehi vippamutto tammato loke paribhajeyya. Iññāya pubbaṃ samissa dhammaṃ vivaṭṭaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparināmaṃ parikkhāno tammato loke paribhajeyya. Atha hi bhagavā tatheva idaṃ yo so evaṃ vihāri danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivato tammato loke paribhajeyyāti. Sammāparibhājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sammāparibhājanīyasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparibhājanīyasuttaṃ maṅgalatthāyāno rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparibhājanīyasuttaṃ antarāyāvisotanatthāyāno rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kathaṃ dassi, kathaṃ sīlaṃ upasanto hussati. Taṃ me Gotama pabyūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purāpera iti bhagavā pubbamantamanisito. Vimmisenupasaṅkiyo tassa natthi purakkhattaṃ. Akodhano asaṇṭāsi avikatti akukkuso. Mandabhāṇi anuttaro savevācāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusosati. Vivekadassī bhassesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhihaṭu amaccharī. Appagabbho ajehakuso pesuneyyecano yutto. Sādiyesu anasāvī atimanī ca no yutto. Jano ca paṭibhāṇavo na saddo na virajjati. Lābhagamyā na sikkhati alābhe ca na kubbati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Upekkhako jarājato na loke miñjati samaṃ. Na visesi na nisiyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasantoti kāmesu anappakkhiṇaṃ. Khandhā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tassa buddhāpasavo khiḍḍaṃ vatthuṃ ca vijjati. Atthā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ visuṃ puthujjanā atho samanabrāhmaṇā. Taṃ tassa appurakkhattaṃ tasmā vāresu nejjati. Vītagīro amācarī, na audethu vadate muni. Na damethu na homethu, kappanneti akappiyo. Yattha loke dukkaṃ natthi, atattā ca na dossati. Dhammesu ca na hessati, tavessanto digussati. Puraverasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Puraverasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Puraverasutta ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Puraverasutta ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puraverasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Puraverasutta ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Puraverasutta ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puraverasuttaṃ antarāyavidodanaṭṭhāya no rakkhatu. Puraverasutta ဒေသနာတော်သည် တွင်းမှအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Puraverasutta ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha mācarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, kuto bahudhā te tariṅgā byūhi. Piya bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha mācarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, misirā yutā kalahā vivādā, vivādā jātesu ca pesunāni. Piyesu lokasmiṃ kuto nidānā, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā, ye samparāyāya narasā honti. Chandā nidānāni piyāni loke, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye samparāyāya narasā honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno, vinissayā cāpi kuto bahudhā, kodho mosā vijjisā kataṅkatā ca, ye vāpi dhammā samaṇena vuttā, sātaṃ assātanti yamāhu loke. Tamupanissāya bhavati chando, rūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca, vinissayaṃ kuppati jantu loke. Kodho mosā vijjisā kataṅkatā ca, etepi dhammā dvayameva sante, kataṅkati ñāṇapathāya sekkhi ñatvā buddhā samaṇena dhammā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso, issa nidānāni pariggahāni, issāya santayā na mamatā matthi, rūpe vippute na phussanti phassā. Kataṃ sametassa vibhoti rūpaṃ, sukhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibhoti, etaṃ me pabyūhi yathā vibhoti, taṃ jānīyāmāti bhīmano ahu. Na saññasaññī na visaññasaññī, nopi asaññī na vipputasaññī, evaṃ sametassa vibhoti rūpaṃ, saññānidānāhi papañcasaṅkhā. Yantaṃ appussema aketayino, iññantaṃ pussāma tariṅgā byūhi, ettāvataggaṃ anuvadanti heke, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse, udāhu iññampi vadanti ito, ettāvataggaṃpi vadanti heke, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Tesaṃ paneke samayaṃ vadanti, anupādisese kusalavadanā. Ete ca ñatvā upanissitati, ñatvā muni nissayeso vimaṃsi, ñatvā vimutto na vivādameti, bhavābhavāya na sameti dhīroti. Kalahavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kalahavivādasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Kalahavivādasutta ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Kalahavivādasutta ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahavivādasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Kalahavivādasutta ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Kalahavivādasutta ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahavivādasuttaṃ antarāyavidodanaṭṭhāya no rakkhatu. Kalahavivādasutta ဒေသနာတော်သည် တွင်းမှအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ကုလားဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Takaṃ diṭṭhiparipādanānaṃ vicakkhaṇānaṃ kusalāvaraṇī, yo evaṃ jānāti vedi dhammaṃ, idampadī Gotamakevali. Evampi vicakkhaṃ vivareyyanti: pālo paro akusaloti cāhu. Tisso nūvāro katamo imesaṃ sabbehi me kusalavātānaṃ paracchedamanapphanujānaṃ pālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva pālā sunnihīnapaññā sabbepi me diṭṭhiparipādanā sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā santuṭṭhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Navāhametaṃ tatiyāni brūmi yamāhu pālā mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgaṃsu ticcaṃ tasmā hi pāloti paraṃ dahanti. Yamāhu ticcaṃ tatiyāni eke tamāhu aññe dussāmussāti. Evampi vicakkhaṃ vivareyyanti kathamā na ekaṃ samaṇā varanti. Ekaṃ hi ticcaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivareye pajānaṃ. Nānā te ticcā nisayaṃ ṭhunanti tasmā na ekaṃ samaṇā varanti. Kathamā nu ticcā nivāranti nānāpavāriyā te kusalavātānaṃ. Ticcāni suttāni bahūni nānā ūrahu te takkhamanussaranti. Na heva ticcāni bahūni nānā aññatra saññāya niccāni loke. Takkhañca diṭṭhisu pakappayitvā ticcaṃ mussāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate muteva etesu nissāya vimānadassī. Viniccaye ṭhatvā bhaṇḍamāno pālo paro akusaloti cāha. Yeneva pāloti paraṃ dahāti tena tumhānaṃ kusaloti cāha. Siyamāttanāto kusalavātāno iññaṃ vimāneti tareva pāva. Atisārā diṭṭhiyā vā so samatto mānena matte paripuṇṇamānī. Siyameva sāmaṃ manasāpi titto diṭṭhihi sā tassa tathā samattā. Paraccheyhi vacasā nihīno tumossaha hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ virago hoti dhīro na koci pālo samaṇesu atthi. Iññaṃ ito yāpi varanti dhammaṃ apparadā suttimakevalite. Evampi diṭṭhiyā puthujjo varanti sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva suddhiṃ iti vāreyanti niññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthujjo nivijjā sakkāyane tattha daḷhaṃ varānaṃ. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ varāno kamittha pāloti paraṃ daheyya. Sayameva so merakamāveyya paraṃ varaṃ pālamasuddhidhammaṃ. Viniccaye ṭhatvā sayaṃ pamāya uddhaṃ ca lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na merakaṃ kuppati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Culabyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Culabyūhasutt ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasutt ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Culabyūhasutt ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasutt ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ antarāyavicchodanatthāya no rakkhatu. Culabyūhasutt ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိ့တွဲအောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasutt ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Ye keci me diṭṭhipaṭipadā na idameva saccaṃ vivareyyanti. Sabbeva te niddhamanuānayanti atho passantampi labhanti attha. Appaṃ hi etaṃ na alaṃ samāya duve vivārassa phalāni brūmi. Idamhi diṭṭhavāna vivareyatha khemavipattaṃ avivadabhūmiṃ. Yā kāci mahāsamuddayo puthussa sabbāva ettha na upetthi vidvā. Anuppayoso uppayaṅgimāya diṭṭhesu tiṭṭhanti pakuppamāno. Tilottama saññamena visuddhiṃ vattaṃ samādāya upaṭṭhāse. Idheva sikkhema aṭṭhassa suddhiṃ bahuppaṇītakusalavaḍḍhānaṃ. Sacesuto sīlavattatto hoti pavisati kammaṃ virājayitvā. Paccapaṭipattiyaṭi ca suddhiṃ saddhāvahīno pavassaṃ gāramaṃ. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvicca na viññametaṃ. Suddhiṃ asuddhini āpattiyā no virato carissanti manuggāhāya. Tabūpanissayajiguccitaṃ vā athavāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ taramanoddhunanti avītataṇhase bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi cābhiṭhāne paveditaṃ vāpi pakappitetu. Sūtupapāto idha yassa natthi sakkena viriyakuheṃ va sabbe. Yamahu dhammaṃ paramanti ekesamiva hinanti panahu aññe. Tisso nu varo katamo imesaṃ sabbe va ime kusalavaḍḍhānaṃ. Sakeñci dhammaṃ paripuṇṇamahu aññassa dhammaṃ pana hīnamahu. Evamhi vigaccā vivarayanti sakkaṃ sakkaṃ sammutimahu tissaṃ. Parassa ce vippayuttena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthūhi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnanto sammi dhānaṃ varānaṃ. Saddhammapūjāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakkayānāni. Sabbeva vārā tatthiyā bhaveyuṃ suddhī nesaṃ paccattammeva. Na brāhmaṇassa paraṇīyamatti dhammesu nicayasamuggahitaṃ. Tasmā vivarāni upādivato na hi tiṭṭhato passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Atha kho sakeñci tummassāsena adhigatvā aññena vadanti suddhiṃ. Pattaṃ naro dakkhati nāmarūpaṃ disvā nava ñassati sānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti. Nivesavārī na hi sobbhinayo pakappitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nissiso tattha suddhaṃ varāno suddhiṃ vato tattha tattha tathāto. Na brāhmaṇo gabbhamupeti saṅghā na diṭṭhisārena ñāṇabandhu. Ñatvā ca so samuddayo puthussa upekkhati uggaṇhanti maññe. Visesa khandhāni munirā loke vivarajātesu navakasārī. Santo asantesu upekkhako so anuggo uggaṇhanti maññe. Pubbā dve hisvā nave akuppā na saṇṇaguṇopi nivesavārī. Tāva pamutto diṭṭhigatehi dhīro na lamati loke anatthagrahi. Sa sabbadhammesu visenibhūto yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vippamutto na kappiyo nūparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanā karoti. ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanā karoti. ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ antarāyavīsodanatthāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanā karoti. တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Pucchāmi taṃ āriyasabbhānu vivekaṃ santipariṃ ca mahesi. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupādāyāno lokasmiṃ kiñci mūlaṃ pāpañca saṅkhāya iti bhagavā mantaṃ ātmīti sabbamūparunte. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vineyya sarājato dikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhisañña ajjhattaṃ athāvā vividhaṃ, na tena dhammaṃ kubbetha, na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Tiyo na tena viññeyya niseyyo athāvāpi sarikkho, buddho nīkarūpehi na tu mānaṃ vikapeyya diṭṭhe. Ajjhattamevūpasame na aññāto bhikkhu sandhimeteyya, ajjhattaṃ upasaṅkassa na hi attā kuto nirattā vā. Mije yathā samuddassa ūmino jāyati ṭhito hoti, evaṃ ṭhito anejassā uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci paṭipadaṃ varehi bhaddante. Ākitehi vivaṭacakkhu sakkhiddhammaparicayā vineyyaṃ, raseca nānugiccheyya na ca mama yethā kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, bhavañca nābhijāpeyya bheravesu ca na saṃvahereyya. Aṇānamattho bāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ. Laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca parittassesāni ālapamāno jāye na paralolassa virame kukkucca na pamajjeyya. Aṭṭhāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ na pūrikareyya cāgariyaṃ paceyya ātāpī. Santhimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vippajeyya vibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vire athopi nakkhattaṃ. Viruḷhanta gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pethuneyyañca paṇuṭṭheyya. Kāyavikkeye na tiṭṭheyya upavāraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisicceyya lābhākamyā jānaṃ na lāpeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākabbiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyya. Mosavacche na niyyetha sampajāno saṭhāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbetena nāññamatimānye. Sutvā rucito bahuṃ vācaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Pharitvāna nena paṭivijjhāya na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammapaññāya vichiṇṇaṃ bhikkhu sarājato dikkhe. Santīdhi nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa na pamajjeyya. Abhibhuyyo nābhibhūto sakkhiddhammamanītiha mattassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto saraṇamassa-manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. Tuvaṭakasuttadesanaṃ တော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ Tuvaṭakasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Tuvaṭakasuttadesanaṃ တော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ Tuvaṭakasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ antarāyāvisotanatthāya no rakkhatu. Tuvaṭakasuttadesanaṃ တော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ Tuvaṭakasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်ကျောင်းပါး နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်လုပ်ငန်းပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟာ ဥပါဒက ဥပါဒိကာ စတုပစ္စယဒါယကာ စတုပစ္စယဒါယိကာ ဓမ္မသာဝကာ ဓမ္မသာဝိကာ သဗ္ဗဒေဝတာအားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါး နှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါး နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါး နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါး နှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပါး နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကျွန်မဲ့သော အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဘုရားကကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကျွန်မဲ့သော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကျွန်မဲ့သော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကျွန်မဲ့သော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်တရားတော်တို့ကို ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် သ သဗ္ဗသမ္ပတ္တိ သိဒ္ဓိယ လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ သမ္ပတံ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော ပုညသမ္ပတံ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို သဗ္ဗေ အကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော ဒေဝာ စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဒါနံ ဒဒန္တု သဒ္ဓါယ သီလံ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ ဘာဝနာဘိရတာ ဟောန္တု ဂစ္ဆန္တု ဒေဝတာဂတာ။ ဒါနံ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟု အလှူဒါနကို သဒ္ဓါယ ရတနာသုံးတန် ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် ဒဒန္တု ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သဗ္ဗဒါ နေ့ရောညဉ့်ပါ ဘယ်ခါမဆို သီလံ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို ရက္ခန္တု မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘာဝနာဘိရတာ သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျောကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အာဂတံ စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝါနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် ဂစ္ဆန္တု သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခမ်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ ပုညဘၣ်ဂမိမံ စင်္ကြံ သမန္တရာမကာရိတံ အနုမောဒန္တု တံ သဗ္ဗေ မေဒိနီ ဓာတုသက္ခိကေ။ အမဟိ အကျွန်ုပ်တို့သည် ကာရိတံ စေတနာကိုမြူ သရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော ဣမင်္စ ပုညဘၣ်ဂံ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစိုက်ပြီး မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရွပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ အညင်္စ ပုညဘၣ်ဂံ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ သဗ္ဗေ သ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့အား သမန္တရာမ အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ သဗ္ဗေ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့သည် တံ ပုညဘၣ်ဂံ ကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မေဒိနီ ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် အမဟံ ကျွန်ုပ်တို့၏ သက္ခိကေ ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာ